Travalda, hoş geldin. Жақсылап ойнап, жақсылай мәғліп бәйгілі. Жолыңар ашық болсын. Барыңар барып жақсы ойнап келгіле. Şu екі балам да бақытылы болсын. Асына қойған тілектеріне жетсін. Сілер дағы тынч болғыла. Тынч болғыла, тілеңерге жеткілі сілер дағы. Жақсы ойнап келгіле. Ey dostlarım, dostlarım, yaştık gülü sol bozsun. Yaratkan son silerdi, Kuday özü koldasun. Ey dostlarım, dostlarım, yaştık gülü sol bozsun. Yaratkan son silerdi, Kuday özü koldasun. Yaratkanға ırazımın canım sen üçün. Bir kademda alыстабай жанымда жүрчү. Жалғыз өзің менен мага дүйнөгенен bir өзің деп жаным мен жашап келем. Ömür boyu ajырабай колубуз, birge bolsun жолубуз биздин. Жалгызым seni süyen, ardayım bütün seni жүрөм. Байкалбай жашомдон орун алдың, кайтарбайм жүрөгүмдү, мен сени жактырып калдым. Ошол күндөр, ошол 4 жыл сүйүм өткөн жок, арнагам сага канча. Сен жок болсоң Жақсыра болып, қосылынан қоса әрі, бақытылы бол, ұзақ жаса, бала шақырлы бол, өмірің ұзақ бол. Сен де ұлтайын. Kireriniz hocam, kireriniz hocam. Балам, бақытылы бола, өмірің ұзын болсын. Қармашқан қолыңар ешқашан үзілбесін. Балалы чақалы болғыла, көп балалы болғыла. Дайыма күліп жайнап жүргілі, бақытылы болса. Дайыма башыңына қалпамыш көстен, жүзіңе жайып болсын. Сен дағы тынч бол, бақытылы бол, сен дағы şu жаңы жылға сен дағы bir башың екі баш болсын. Тезірек үйлен. Şu не тілесең тілеңе жет. Жақсы ойнап келгіле. Жаштык өтсө келбет кайра кайрылып, калгым келбейт мен достордон айрылып. Ойноп күлүп өткөрөлү жаштыкты, калбагыдай болуп кийин кайгырып. Жүзүмөрдөн күлкү нуру кетпесин, кырсык болсун бирок такыр жетпесин. Travaldarın emmi, жақсы барып, жақсы ойнап, күліп келгіле. Балдарың бақытылы болсын. Сілер дағы аман есен тынч болғыла. Ey dostlarım, dostlarım, yaştık gülü sol bozsun. Yaratkan
çekelim, arpa çekelim, arpa baba yaprak sulu çekelim. Tarıtı valıstan geldi çekelim, başlayayım sizge salam verin çekelim. Kaldır koşun ekleştir bugün toyunda, bir geleşim toz kolasıyla deşelim. Hay çekelim, arpa çekelim, arpa baba yaprak şair çekelim. Hay çekelim, arpa çekelim, arpa baba yaprak sulu çekelim. Yolunda yürüdü belli bir zor. Savaşın ölüm parada, o karındaşlarında. O karındaş, seninle gözler tanılmaz. Savaşın ölüm parada, o Jengesi geledi, kichkina 5 minut jengesi yugurib keladi. Men jengerim odam, ayni jengerim. çekelim. Buna kendi kendimizge, buna götürdük könelimizge. Buna kendi kendimizge. Ayollar kapılar İstanbul'una. Ayollar kapılar İstanbul'una. O da çok baba oturgan dünyana. Ova gireversin ötüversin. Çeçik güleliyor. Çocuklar bile eskin bekip ötür bile. Alıver, al şunu şart alıp koyun onu. Gireversin onu. Girgele yapıyorsun. Girgele ballar gireversin. Çeçil oturuyor bile, ısıp ketesine bir beşik üstüne atıp salıyor bana. Isıp ketesine tabak çıkınca, üyü ısıgay var. Hem özgür bilesin, o bağırın Moskvada yaşaysın. Şart bilesin eğer. Bu yerde kömür gengiri, Kırgızistan'da da yemesi gen. Özgür bilesin eğer. Neyim oturuyoruz o, oturuyor bile, oturup, duağla, kana oturgula barına, cengesi oturguz öyle mi? Kızlar gelsin, anda başka çatırgız yok, yasaysınlar. Kazan kazan et kaynar, kazak dostum ay çaynar. Kazan kazan et kaynar, kazak dostum ay çaynar. Kazak kızga үйленбейсең, kapa bolom dep çıgar. Kazak kızga үйленбейсең, kapa bolom dep çıgar. Tüzük tüzük dep gülsöm, Türkmen dostum dep жүrsөм. Tüzük tüzük dep gülsöm, Türkmen dostum dep жүrsөm. Türkmen kızga men öylem, tügöy bolom dep жүrsөm. Türkmen kızga men öylem, tügöy bolom dep жүrsөm. Toy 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 toy, mına bugün toy toy. Toy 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 toy, mına bugün toy toy. Oro-orodan tulsa, oruz kızımman bolsa. Oro-orodan tulsa, oruz kızımman bolsa. Oro-orgon jubayem, oruz kızımman bolsa. Oro-orgon jubayem, oruz kızımman bolsa. Uygur dostun lagmanı, lagmandardın balbanı. Uygur dostun lagmanı. Aralap caş verdi. Gelesin sen canıma, sezimin uyalın kız. Seziler mağaganlar, seziler mağaganlar. Hey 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 hey, tartınmay beni da. Ürüncü canım, benim çarpap yüzümün suyu.
çok yüreğim. Yapcaşı laylana Mutmuştay castın bürkü Elbet sabahana Elbet sabahana Hey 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 Bakın bay berina Gülçü canım Ne uçak taktı Süçü canım Kübölü gülün o Jürçü canım Jürçü canım Süçü canım Jürçü canım Eşik açık kala. Allah'ım kaçan dalam kimdalar Alı oyun senin dalar Aklına kaçan dalam Alı oyun senin Yavaş çıkart da teşkil bucağa çıkart da Şayan gelir Anı bağlı tekelerin verir Top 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 Dürü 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 şarıllar Top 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 Dürü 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 şarıllar Eski basa zemelerine bağlılar Anlamıyoruz Siz verdiniz bol da bol. Top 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 Dürü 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 şarallar Top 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 Kim gelirsiniz zaten ya? Siz bize gelsiniz. Biz tanıyoruz, atmasın mı? Ben açmadım böyle. Ecesini. Hayır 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 Yok, siz de az bir şey olur. Tamam, ya, ne dersiniz? Ha, bol verin ha. Olmaz, bol verin ha. Ya bak, bol verin ha. Eline de yaşam güle yağmurlu Nasıl çobanlardı bülbül Başaldı alakanlar şarkı Bileyli bileyli Destek burnuna Bileyli bileyli Aklım olurlar işkaşılarına Olsun bileyli doyuma Aklım olurlar işkaşılarına Olsun bileyli doyuma Ana geliyor. Amin. Şu yüge bereket etsin. Şu yaşlar bakılı olsun. Şu bugünkü oyloğun oylarımız жақсы işke açsın. Жақсы manayda bolup, жақсы өткөрүп алалы ушул тойду. Amin. Hoş gelipsiңер меймандар. Эми спокойно эмелерге карагыла. Чайга, тамакка. Kırgızistan'da var. Ova, Эки Kırgızistan'da балды эки çöğüttü. жагынан курагылда кыласың, ey. Yok Kırgızistan'da çöğüttü, Moskva'da çöğüttü. Ay, kızarıp ketme kulağın. Kulağın derine koy. Koy koydum al. Boldu жаңыл. Boldu mu? Biz her şey kulağına tatlı. Evet dostumuzun kulağın karmayla şu yaşta geliyor. жаңыл жайлайт да жаңыл. Otur. Dışarıya oturuyor oturuyor. Деп çıgar Kazak kızga үйленбесең Kapa bolum деп çıgar Tüzük tüzük деп gülsüm Türkmen dostum деп жүрсөм Tüzük tüzük деп gülsüm Türkmen dostum деп жүрсөm Türkmen kızga men үйlen Tügöy bolum деп жүрсөm Türkmen kızga men үйlen Tügöy bolum деп жүрсөm Toy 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 Mına bugün toy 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 Mına bugün toy toy
Lagmanlardım balmanı Uygur dostun lagmanı Lagmanlardım balmanı Uygur kızga yüneğin Üzür üzür kalgan Uygur kızga yüneğin Üzür üzür kalgan Toy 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 Mına bugün toy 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 Mına bugün toy toy Bundan dostu söz bulmuy Cumuş değilsen con koy koy Bundan dostu söz bulmuy Cumuş değilsen con koy koy Bundan kızla büyüren göndür Ömür boyu kur boy Bundan kızla büyüren göndür Ömür boyu kur boy Kırkırına köz jetmeyt Kırman dolu söz jetmeyt Kırkırına köz jetmeyt Kırman dolu Алаканчай сатагылалы мынакей тойдун башталышы бул балдар баарыңардын келгениңерге келген кадамыңарга ыраазы болгула ушул жерден аз да болсо даам таттыңар самый главный көңүлдө тамак башка нерсе баардыгы табылат ушул агдана менен биздин баарыбыздын максатыбыз ошо баарыңар куш келипсиңер аман эсен ак тойду азыр жакшылап өткөрөлү ошон үчүн ушу сатаны берип жакшы ойноп келгиле аман эсен Yakındım boynunda Paris'te oynuyorsun Yakındım boynunda Paris'te oynuyorsun Başkoşma ekeceğiz Kalayım doğula Tabıstan ekeceğiz Koyunlar koyuğu yulansın Koyuğu gelgen gövaldan Tamaşa edin Dikenli kelli Dikenli kelli Kondeşkiler Tavuzların arasından Yımaladı yımaladı Günlerdi Yımaladı Yımaladı Yımaladı
Kızım kızım toplanırım denizden ağustos Suyun ceplerim, suyun ceplerim Sarımı bağlısın Ay cengeler, ay cengeler Bak bak yap bak şair cengeler Ay cengeler, ay cengeler Bak bak yap bak şair cengeler Bak ya Karlıkta bağlısın geldik cengeler Başlayın size salam verdik cengeler Bir hoşun ekeceğiz büyüğün doyuna Bir gelişim dost kollasıyla geçelim Ay cengeler, ay cengeler Ah baba yap bak şair cengeler Ay cengeler, ah bak cengeler Ah baba yap bak şair cengeler Cengelsi boş gel балабасын дегендей эле бактылуу болууга кармашкан колуңар үзүлбөсүн ошол досум дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды сага каалайм Ана жезден Нури силерди бүгүнкү айтып калат эмеспи? Үй бүлө куруш үчүн сүйүү керек, бирок үй бүлөнү сактап калыш үчүн бири бирин түшүнүү, бири бирин сыйлоо, бири бирине сабырдуу болуу, бири бириңиздерге сабырдуу, бири бириңиздерди түшүнүү менен караган жакшы үй бүлөлөрдү болушуна. Мен билесиң, а? Мен баягы Ошо, мен бактылуу болосуң, мен да ошо элин калаган жашыктар бардыгын каалайм. Ошо Кудайдан эмнени тилесең ошо деңерге жеткиле, барлыгыңла бактылуу болгула. Ошо дүйнөдөгү эң чоң бактты силерге каалайм. Жакта карындашы бар экен, Нурсултан карындашына сөз берип койду. Хакем жана жеңем, силерге эки дүйнөлүк бакыт каалайм. Ар дайым ата-энени жана өз туугандарды сыйлаган, жаштардын алдыңкы келиндериңер, жаштарыңардан болушуңарды тилектешмин. Ачан жеңе бактылуу болгула. Калмашкан колуңар үзүлбөсүн. Ошо бак. Менден алдын кошулгандардын баарына кошулам, кийинкилерге караңыз. Досум бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Айштамы, айштеме сыйлаган жакшы үй бүлөлөрдөн болгула. Жакшы үй бүлөдөн болгула. Эки жашка бакыт каалайм. Агдана, кайным. Ушу өмүрлүк жарыңар бири-бириңерге сыйлашып, сабырдуулукту, акылдуулукту, кайната кайнеңерди сыйлаган, өзүңөрдүн ата-энеңерди сыйлаган, элди, журтту сыйлаган, бизди сыйлаган, бизге келин эмес, кыз болуп ар дайым, ушу төрүбүздө жүрө бергиле,
ушу калгандарыбызга ийгилик каалайм, бактылуулукту каалайм, ушинтип ар дайым тойлордо гана жүрө берейин. Жолук эсин, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ыймандуу жана адептүү, сабырдуу болгула. Эң негизгиси сабыр менен ыйман керек. Ыймандуу сабыр болсоңор баарына жегесиңер. Анан ата энеңерге эки жакка тең уул кыз болгула, күйөө бала келин болбой, уул кыз болгула. Алла Таалам ыймандуу берип, ыйман берип, сабыр берип, өмүрүңөрдү узун, бактылуу болгула. Ошо Нурсултан Мырадан оюңар менен куттуктайм. Ошо силерге узун өмүр, чын ден соолук, юбилейлик токтуу. Ошо буларга кошулабыз. Нура. Tosun aşkanda ben çar bulup kaptan asmanda Çatırda sığla oynattın sen çatırda uktap çatkanda Çatırda uktap, çatırda uktap, çatırda uktap çatkanda ben jak seni görüm, jak seni görüm, jak seni görüm gözüm Boydan olsun aşkanda ben gök bulut kaptan asmanda Gökünden sılap oynattın sen böyle böyle mutlap çatkanda Böyle böyle mutlap, böyle böyle mutlap, böyle böyle mutlap çatkanda Jak seni görüm, jak seni görüm, jak seni görüm gözüm Olsun aşkanda ben akbulup kaptan asmanda Haberim gelip koyuttun sen hadırda utlap çatkanda Hadırda utlap, hadırda utlap, hadırda utlap çatkanda Jak seni görüm, jak seni görüm, jak seni görüm telefonum Bozbul olsun aşkanda men bozbulun kaptan asmanda Vay gelip oyunuttun sen pazarda utlap çatkanda Bozuyla utlap, bozuyla utlap, bozuyla utlap çatkanda Jak seni görüm, jak seni görüm, jak seni görüm Jak seni görüm, jak seni görüm, jak seni görüm Nuri Ягдана бактылуу болгула. Кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Айтылган кабыл тилектин баары кабыл болсун. Бактылуу бол, бактың баштан кетпесин. Кайгы каба сени кууп жетпесин. Турмуш сырын терең ойлоп түшүнсөң, ошондо сен чын бакытка жетесиң. Uzun ömür, çinden soğuk, gen gelecek, jarkın жашоо, tunuq suyu өчпөс махаббат каалайм. Түбөлүк бирге болгула, бактылуу болгула. Ana sana sözüm eski ha? Дос айтып бер. Досум Нурсултан, Айшим, бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Алдыңарды бала басып, артыңарды мал басып, Айшны мен Айштан бактына бала болгула, ата энеңерди сыйлаган деп сыйлам. Бактылуу болгула. Ура. Нурик, Агдана, бактылуу болгула. Үйлөрүн топтойгон чын жүрөктөн куттуктайм. Манасы улута болсо Ден соолуңар чын болсун. Дайым жадырап жайнап жүрө бергиле. Угулатанма. Эжем Агдана, жездем Нурсултан. Кармашкан колуңар үзүлбөй, өмүр бою бирге болуп, бактылуу болгула. Алла Таалам силерге эки дүйнө бактылуулукту ырайык кылып, алдыңарга балаңарды ээрчитип алып, ар дайым күлүп жайнап жүрө берсилер. Оттой ысык, бекем болсун араңар. Бактылуу болгула.
Мотор дегенде. Нурсултан Агдана, мен Таластан эжесимин Агданан. Ден соолук биринчиден эң главный. Ден соолугуңар чын болсун, кармашкан колуңар үзүлбөй, эки дүйнө бактылуу бол. Эшиктен кирген тапишка форточкадан чыксын демекчимин. Главный, самый главный бирөөңөр сыйлаган, ата-энеңер сыйлаган. Ушулса ата-энеңердин главный ата-эненин ыраазычылыгын алсаңар, силер эки дүйнө бактылуу болсуңар да, ошон үчүн самый главный ушу ата-энеңер сыйлап, өзүңөр дагы будущий жашоодо да эне ата-эне болосуңар, ошол балаңардан ошол нерсе, жакшы нерсени кабыл алыш үчүн ушу ата-эненин эң биринчи ыраазычылыгы. Ошон үчүн ата-энеңерди капа кылбагыла демекчимин. И главный бактылуу болгула. Алло, бұл сенсің бір қандай салам. Ола, таныдың бұл жүрем аман. Қақша келдіңден мен болдым сені. Сағынычым күчіп сана. Жолың алын, күнің жолың алын. Жодырашып жол өтуіне кеп тұралын. Ақиқаттың аргылын бірге тұттың. Жолың алын, күнің жолың алын. Жолың алын, күнің жолың алын. Жодырашып жол өтуіне кеп тұралын. Ақиқаттың аргылын бірге тұттың. Жолың алын, жолың алын. Telefonda şıngıratıp biri dağlayla. Yolunu al gelip de uçurmayla. Bir ömrü kılır kılımla tekrar. Şıngıratıp soranmayla. Yolunu alır, yolunu alır. Yolu uğraşıp yol ucunda git duralım. Hakikaten var birin birine tuttum. Yolunu alır, günümü yolunu alır. Yolunu alır, günümü yolunu alır. Yolu uğraşıp yol ucunda git duralım. Hayattan çıkar gönül dilde tuttum. Yolunu alır, yolunu alır. Ayla ayla ayla. Ayla ayla ayla. Ayla ayla ayla. Şıbır şıbır gülmene, sırdaşan sürmene. Aynı türlü baraksa. Şırgısam tatır doğur koy. Gireşene жақын жолот koy. Kanlık satkan kara gücüm. Nuruntan atıp jogot koy. Sulu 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 aynamış. Yaş yüreğim sana baylamış. Adam oldu günde geçince. Aylamıştı aylamış. Aydan sağa boldum baylamış. Basamın dep үйün aylanır. Baykenge de kaldım karmalı. Agarotko suğa gelgende. Aldamalı koydum caymalı. Sulu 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 aynalı. Yaş yüreğim sana baylanır. Adam oldu günde geçimde. Aylamıştı aylamış. Aydan sağa boldum baylanır. Ayırmasın sulu aylanır.
Allah almaştırıp gün benen dün yarattın Allah sıyınabı sağa Tübölüktü ulu zatqa kılalı ıynap dua O bakıttım barında Subhanallah Alam dardın egesi Subhanallah Tasalıktın egesi Subhanallah Senin obadaşın senin peşinçin Baktı olursa ağanna Subhanallah Kübölü beremin yarattı bizdi Allah Şerigi çoğal calgız Kuduret sende gana Sıyınabı sağa Tübölüktü ulu zatqa Kılalı ıynap dua O bakıttım barında Subhanallah Alam dardın egesi Subhanallah Tazalıktın egesi Subhanallah Senin obadaşın senin peşinçin Baktı olursa gana Subhanallah Alam dardın egesi Subhanallah Tazalıktın egesi Subhanallah Senin obadaşın senin peşinçin Makt olursa gana Subhanallah Subhanallah Keçilinning qayratın içinde Suyendek men sağa ayta almayın Suyerüngdü bir özüngdön baykay almayın Aldığın canından çıkkın geldi Kelgen son kayra kayta almayın Kelgen son kayra men kayta almayın Canım sen beni oyloysun bu Oylosun suyemim dep oyloysun bu Egerde dost ballar söz kılışsa Al menin suygönüm dep orgoysun bu Al menin suygönüm dep orgoysun bu Suyemdep men sağa ayta almayın Suyerüngdü bir özüngdön baykay almayın Aldığın canından çıkkın geldi Kelgen son kayra kayta almayın Kelgen son kayra men kayta almayın
аябай жалоруп аяп койчу. Бул кечте сүйүмдү айтам сага, бул кечте сүйүмдү айтам сага. Сүйем деп мен сага айта албайм, сүйөрүмдү бир өзүңдөн байкай албайм. Калкыным жаныңдан чыккан келбей, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Сүйем деп мен сага айта албайм, сүйөрүмдү бир өзүңдөн байкай албайм. Калкыным жаныңдан чыккан келбей, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Табышмак сыңду, танышсак сулуу, тилегим жалгыз, танышсак сулуу. Дарегиңизде сураган жанмын, дүйнөмдү бүтүн сен уялап алдың. Күлкүң, сүйкүң өзгөчө угулап, күнүм, сүйүм бир сага сунулап. Жүрөктө чымырап, жүргөнүң башкача, жомокту туюлап, сен дебесең. Төгүлгөн нурдан, көркөнүң сунган, көздөрүң тарта, гүл болуп турган. Гүл болуп турган. Sulu perидey, anım menin birge жүрүүдөн эринбей, жүрөгүмдүн бөлүгүндө көрүм теңиндей. Бир болобуз айрылууга биз жеңилбей, биздин сүйүү дайым ысы, биз экөөбүз бирге билип жайгышы, белинден кармап жан дүйнөмө жакын кызсы, жыпар жыттı жүрөгүмдүн айыгышы. Сага махаббатым белек, өмүрүм сага берем, мага сылык сөзүң менен нурлуу көзүң берек. Көңүлүмдүн ачкычын ал, алыскатып терең, сен үчүн мен дүйнөдөгү боз гүлдөрдү терем. Төгүлгөн нурдан, көркөнүң сунган, көздөрүң тарта, гүл болуп турган. Чарчап келсем, кубатым сен, жылмайып тосконум ай күнгө тең. Очокту жандырган менеттериң, мелтиреп чалкыган гүлдөй терең. Очокту жандырган менеттериң, мелтиреп чалкыган гүлдөй терең. Кандай сезим, сүйүү деген, балдай сезим, сүйүү терең. Жарокерим, өзүң барда жашоом шаңдуу, бакыт менен. Жарокерим, өзүң барда жашоом шаңдуу, бакыт менен. Жүрөгүм сүйүп алганымсың, жүдөсөм үмүт байларымсың. Аруу бак шүгүр жаратканга, арманды жолотпос майранымсың. Аруу бак шүгүр жаратканга,
арманды жолотпос майрамымсың. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жарокерим өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белен. Жарокерим өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белен. Жашоо таттуу, кечирген күндөрүм салтанаттуу. Кайгырсам капамды жууп туручу, камкордугум таза суу сыяктуу. Кайгырсам капамды жууп туручу, камкордугум таза суу сыяктуу. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жарокерим өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белен. Жарокерим өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белен. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жарокерим өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белен. Жарокерим өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белен. Geçtin ardanda bozdop sayra, azgırıp sezimdi kozgop sayra. Bir bulbul bulup kelet gündö, biz yürçün alma bak dey, bulcop sayra. Alçaktan adaşıp kürgüm kalgan, harşaktan almaday suyum kalgan. Al suyum bulbulga aylangan bu, aşığım izlegen o gürültandan. Geçti günün basbay, buluktun nege mınçay. Buldulum bulbulum ay. Yaşaysın jaş bulbul topta boğun, jaşodun can joy bozda boğun. Yaşaymın köbestep al gündürdü, jaştığım jaştığa ey okşabon. Sayraşın ötkündü eske salı, sanar hemal gündür ciddi kalı. Bulukkan bulbuldan seni çok top, buyruksuz süyümdüm en çekte valı. Bulbulum, bulbulum
Gönül basbar Nege munca Yapma, içmeyi türü bir topsuyla koyuladı. Sen güzel de yakından sor, sen güzel de. Yok sen tamam ana güzel. Bu da armağanlar ki. Karma işte. Spesen kögüle. Davay Nursultan dostum. Baktılı ol. Ders olup kalayım dostum. Jaşonun muzdaq ısıt uvaktарында аяш менен чогуу болуп, ошол муздак ысык убактарды чогуу жеңип, дайыма бактылуу бол досум. Достордун астында алдыда эмес, артта эмес, ортодо болуп, катар эл катары болуп жүрөр досум. Дайыма күлүп, жайнап, көңүлүң ачык болуп жүрөсүң досум. Afalardın çatçılası çağçılı İki öpsün öğrenecek ya Gel Ağlaylı hem geç aşk
Kazan kazan et kaynar, Kazak dostum ay çaynar. Kazan kazan et kaynar, Kazak dostum ay çaynar. Kazak kızga uylenbeysen kapa bolam dep çıgar. Kazak kızga uylenbeysen kapa bolam dep çıgar. Tüzük tüzük dep yürüsüm, Türkmen dostum dep yürüsüm. Tüzük tüzük dep yürüsüm, Türkmen dostum dep yürüsüm. Türkmen kızga men öylem, tügöy bolam dep yürüsüm. Türkmen kızga men öylem, tügöy bolam dep yürüsüm. Toy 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 toy, mına bugün toy toy. Toy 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 toy, mına bugün toy toy. Oro orodan tolso, orus kızımman bolso. Orodan tolso, orus kızımman bolso. Oro kurgon çubayım, orus kızımman bolso. Ардактуу кадыр багы кыргыз жұртчылыгы, мына бүгүн көп улутту кучагылап отурган улуу Державалуу Москва шаарында көптөгөн кечилердин көптөгөн жакшылыктардын ээси болгон кыргыз улуттук тойканасында бүгүн өзгөчө майрам, өзгөчө салтанат. Себеби баарыбыздын башыбызды бириктирип, ак дасторкон үстүнө жыйнап отурган ала тоолуу кыргыз жергебиздин ажайып жеринен орун алган жаштардын шаары аталмыш Жалалбай чергесинин колуна Нурсултан жана Агдан агысыбыздын бүгүн махабат майрамы белгиленип жатат. Андыктан тоюбуздун башында баарыбыз маанайларды көтөрөлү. Бир гана сиздерден суроолорубуз, эч ким ордуңуздардан турбасын, чын жүрөктөн кол чапсаңыздар, той баштайбыз меймандар. Бүгін майрам, бүгін той, бүгін барыбыз қабылға той, меймандардың қатура қол çalsаңыздар, той баштайбыз. Рахмат. Ассаламу алейкум, ардактуу аталар, апалар, алыс жакындан келген кадыр барктуу меймандар, агалар, энелер, эжелер, карындаштар, замандаштар, мекендештер, жердештер, терүүлүктүн бейиши бактылуулук жана той деп аталат экен. Андыктан ушундай бактылуу күндөрдө, бейиш күндөрүндө бири-бирибиз менен жүз көрүшүп, ак дасторкон үстүндө амандашып отурганыбызга жараткан Алла Таалага миң мертебе шүгүр айтуу менен биргеликте бүгүнкү тоюбузду баштайбыз. Ассаламу алейкум. Кудайдын буйругусуз кумурсканын бели сынбайт, күрөштүн шылтоосу менен көрмөк суу чыктыр деген меймандар. Албетте бүгүн Кудайдын буйругу менен, эки жаштын шылтоосу менен баарыбыз ушундай ак өргөндүн ичине жыйналып отурабыз. Андыктан эки жаштын махабат байрамына, үйлөрү үлпүт ак никелүү тоюна кош келипсиздер меймандар. Меймандар, чын айтам, бүгүнкү тойдо кол чабуулар окшошпой жатат, туугандар, чын айтам. Ошол себептен мындай кылалы, мен 1-2-3 деп команда берем. 3 дегенде кайсы устол эң катуу кол чапса берем. Арыстан, бир береке. Стоп, баштала элек. Стоп, баштала элек. Бир приз берем, бир приз. Рахмат досум. Бул приздин аты магнит деп аталат, туугандар. Кайсы устол катуу кол чапкан болсо ошол тарапка ооп кете берет меймандар. Сүйлөштүкпү? Баштадык. Kızlarla cürek olursun. Krasavчик жигиттер, рахмат ыраачылык билдиребиз. Ардактуу меймандар, эки
жашты алдыңыздарга чакырардан мурун мен сиздерге бир суроо берейин. 2 жаш тойканабызга аттап кирип келгенде кайсылар менен кирип келет? Чарчар. Дал ошол чарчарын баарыбыз биргеликте ырдап 2 жашты чакырабыз. Сүйлөштүкпү? Мен чарчарын ырдайм. Чар деген жерин сиздер ырдайсыздар. Кошулушуп 2 жаш жуп болуптур. Шакырап болуп кетти. Баарыбыз биргеликте ырдайлы меймандар. Бүгүн кайталаңыз көзүмгө меймандар. Бүгүнкү күн эч качан кайрылып келбейт кайра. Кошулушуп 2 жаш жуп болуптур. Жар коштосунда маданият кызматкери Айтолкун Сапарованын Жар коштосунда 2 жашты тосуп алабыз. Болчубуздар 2 жашты да. Айтолкун Сапарова, Сигина Бешнезова, Нурсултан жана Абдара. Suyun çaydan carcaray, gelin saltı çugunu sal carcaray. 2 yaşka cingeler, eşikti aşar caray. 2 yaştan çoğunay, çaçıla çaş carcaray. Carcaray, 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 carcaray. 2 yaştan çoğunay, çaçıla çaş carcaray. Yeni gözlüktür gelin boğun carcaray. Kaynatağa kuyundur gelin boğun carcaray. Abısına alındı gelin boğun carcaray. Kayıncak kaçağın duayı gelin boğun carcaray. Carcaray carcaray, carcaray carcaray, carcaray carcaray. Kayıncak kaçağın duayı gelin boğun carcaray. Айтолкун Сапарова, Сигина Бешнезова, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, ыраазычылык. Ардактуу меймандар, улуу башыңыздарды күчү кылып, ордуңуздардан туруп, алакандарды аябастан 2 жашты алакандарды аябастан чаап 2 жашты тосуп алганыңыздар үчүн баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ар бир мейман орун алсын. Ал эми 2 жаштын махабат майрамын ачык деп жарыялап берүү үчүн алдыңыздарга той ээлерин чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Дасторкон ээлери бир гана сиздерден суранарыбыз той ээлерине сый урмат көрсөтүп кол чаап туруңуздар. Нурсултан мырзанын асказуу бийик болгон атасы Эмиль апаке жана ошондой эле алтындай болгон апакеси Гүлсин апаке келип калыпсыздар. Рахмат. Жана ошондой эле суйкайган сулуу периштедей кызыбыз Сатанагай Агдана кызыбызды акеси Кутубек ага жана ошондой эле алтындай болгон апакеси Гүлжан апа кайсыл жерде отурасыздар? Ордуңуздардан туруп коюңуздар, мүмкүн болсо Кутубек ага, Гүлжан апа бир кадам алдыга чыгыпсыздар эле. Бир кадам алдыга чыгабыз. Кутубек ага апабыздын жанына барабыз, апабыздын жанына. Алдыга чыгыңыз апаке. Мүмкүн болсо алдыга чыгыңыз. Алдыга чыгыңыздар. Эми урматтуу Эмиль апаке, бүгүн өзгөчө той. Апа, бүгүнкү күн эч качан кайрылып келбейт. Маэстро стоп.
Кайталаңыз көсүрбемдер. Ошол себептен атаке мындай кылабыз. Сиздер үчүн бир маэстро жаңырсын, жакшы чыгарма жаңырсын. Бийлеп барасыз дагы ата. Сиз Кудагыйыңыздын колунан кармайсыз, сиз Кудагыңыздын колунан кармап, төртөөңүздөр кайрадан менин жаныма төртөөңүздөр биргеликте бийлеп келесиздер. Көтөрүңкү маанайлар менен тойду баштайбыз. Даярсыздарбы? Даярсызбы? Башла. Бийлеп барабыз. Kudalar meyi baştan elek, meyin çanına gelirsin. Rahmat, ordudan durup kol çapkan meymanlar karatmadır, ağızçılık. Fotoğraflar turat. Atayın sizlerdi süretke tartayın dep. Mıhtı süretkerdi tartayın dep. Prosta sizler tospal olacakasınlar da meymanlar ortalığa çıkıp. Geçelim sırayımız Katıtoy Salemi. Ata enelerimiz ortalıkka çıktı. 2 yaştan mahavat bayramını açıp veriyor için elbette. Mümkün olsa 5 sekund kol çapkınızlar ata eneleriniz olmadı. Nariste жарык dünyaya kelgende ыйлап төрөлөт меймандар. Ал эми ошол наристе 1 жашка, 2 жашка толгондо ата, апа деп тили чыгат экен. Ал эми ошол инсан 18 жашка толгондо ата, апа кыйкырбаңызчы деп жооп берип калат экен. Ал эми ошол инсан 25 жашка толгондо мен эми баарын өзүм билем деп калат экен. 35 жашка, 40 жашка, 50 жашка толгондо ата, апа мен сиздерди ушунчалык сагындым деп калат экен. 70-80 жашка толгондо мен ата энемди көрүү үчүн 80 жыл топтогон байлыгымдын бардыгын беретелим деп калат экен. Айтайын дегеним урматтуу 2 жаш. Ар дайым ушул инсандарды сыйлаңыздар. Ата эненин разычылыгын алган инсан Алланын разычылыгын алат дейт экен. Алланын разычылыгын алган инсан сөзсүз түрдө бейиштин гүлбагында жашайт дейт экен. Мен 2 жаштын бейиштин гүлбагында жашашын каалайм меймандар. Менин сөзүмө ким кошулган болсо кол чапыңыздар. Ал эми ардактуу Эмил атаке бир кадам алдыга чыгыңыз. Бир кадам алдыга чыгыңыз. Караңызчы полчолорун бар сиз үчүн. Той кут болсун атаке, келин кут болсун. Микрофонду кырабыз керек. Урматтуу меймандар, кош келипсиңер. Мына бүгүн ушул Мусултан Майденек келинин şu 2 жаштын тойуна күбө болуп турасыңар. Келгениңизге баарыңарга чоң рахмат. Şu 2 жаш бактылуу болсун, бала чакалуу болсун. Кармашкан колу эч качан үзүлбөсүн. Күтүбөлүктүү жашап. Кытан болсо şu мээримдүү болуп жүрө берсин. Рахмат. Эмил ата, менин сол тарабым жалаң сизге караштуу меймандар окшойт. Биргеликте кол чагып отуруңуздар меймандар. Ал эми ардактуу меймандар, чындыгында инсандын бир аракет, 1000 аракет кылганы Алла Тааланын бир буйруганы деп коет экен меймандар. Албетте Кудайдын буйругуна эч ким каршы тура албайт дейт. Ата кыз болсун, астазо бийик болгон атакеси бүгүнкү тоюбузда жок болсо дагы ата ордуна ата болуп акылдасатын айтып отурган Кутубек агабыз келип отурат. Агасы кол чаап коюңуздар, туудуруп карындашыңыздар барган жерден бактын келесиңер. Урматтуу бүгүнкү кеченин коноктор, биринчиден ассаламу алейкум бардыгыңыздарга. Бүгүнкү маанайларыңыздар жарык болсун бардыгыңыздардын. Экинчиси күйөө балабыз Нурсултан карындашым алдана кармашкан болгон үзүлбөсүн ар качан. Бактылуу болгула, бактылуу адамдардын катарын толуктогула. Алла Таалам силерге бардыгыңарга кең келечек, ыймандуу наристелерди берген болсун бардыгыңыздардын.
Қалғандарыңыздарга сіздерге құдалар тойғут болсын, келін құт болсын. Келініңіздер өрішіңіздерді өркіндеткен келіндерден болсын. Бардығыңыздарда келін емес сіздерге қыз болсын. Рахмат жоғын. Рахмат білдіреміз. Сәлеме, кейінгі сөз ардақты меймандар, үйге келін келгенде пешінесінен сылап, маңдайынан өбіп, башынағы жолымын салып, күтіп алшы бұл қайнене болады деп қойткен меймандар. Чекесінен чымчып қойшыдағы бұл қайнене болады деген. Бүгінгі күнді чекесінен чымчыбай маңдайынан сылап, өз қызымдай қауыл алам деп қуанышы қойнына батпай тұрған апакеуіз. Супер қайнене 2018 Гүлзин апакеуіз. Келіңіздер. Қош келіпсіңер, урматтуу коноктор. Ушу бүгүнкү биздин кубанычтуу күнүбүзгө бизде бүгүн башыбызга баш кошулуп аябай кубанып турган малыбыз. Ушул балдарым бактылуу болсун. Уулум Нурсултан, келиним Агдана, бактылуу болгула балдарым. Алдыңарды мал бассын, артыңарды бала бассын. Ар дайым кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Түбөлүңөр түз болуп, өмүрүңөрдүн акырына чейин бирге болгула. Силердин бактыңар биздин бактыбыз. Эми ушун Агдана, сени биз өз кызыбыздай кабыл алдык. Дайым эле келинимдей эмес, кызымдай көрүп жүрө берейин. Эки кызымдын катарында үчүнчү кызым болдум, Кудай кааласа. Балам Нурсултанды да Кудайым сизге уул катары уулдай көрүп, күйөө бала эмес, уулдай көрүп жүрүңүз. Кыргызда сөз бар го. Кудалары сындашпай, сырдашкан, сыйлашкан кудалардан бололу деп дайыма сырдашып, бирге эле 1000 жылдык кудалардан болуп жүрө берели. Ушу балдарыбыз бактылуу болсун. Балдарыбыздын бактысы биздин бактыбыз. Бактылуу болгула балдарым. Жүзүңөрдөн жарык кетпесин. Дайыма ушундай бүгүнкү күндө кандай күлүп жайнап жүрсөңөр, өмүрүңөрдүн акырына чейин ушундай болуп күлүп жайнап өткүлө чылайм. Дайыма жакшылыктардын үстүндө гана жүргүлө. Көптөгөн балалуу болгула. Балалуу болуп, быйыл бизди Кудай кааласа атаңар экөөбүздү кайната, кайненелик статуска берсеңер, Кудай кааласа жакын ортодо чоң ата, чоң эне статусун берип сүйүткүлө. Ошол күнгө жетейин. Бактылуу болгула, бар болгула. Келген меймандар силерге да чоң рахмат. Барыңар тынч болгула. Шашылсыз апа. Шашпай тұрың апа. Шыл жерден тұрып. Кетпей тұрың апа, келіңіз. Апам айтты, сілердің бақтыңар біздің бақтығыз деп айтты. Апаларымыз, аталарымыз аталық статусын алғанда, апаларымыз апалық статусын алғанда, ошол заман аталарымыздың, апаларымыздың жүрегінде жүрек ору пайда болады екен меймандар. Ошол жүрек орудан айықтыру бұл балдардан деп айтылады екен. Балдар бақтылы болса, ата ене бақтылы болады дейді екен. Балдар бақтылы болсын деп ниет қыласыз. Анан апакебизге айта кетели, сизге ариштин жөнүн эптей жүрүңүз, анчалык алыс кетпей жүрүңүз. О, бир кездерде сиз да келин болгонсуз. Ошол келиниңизди дайым эстей жүрүңүз. Келиниңизди чымчып кыйнай бербейт демекчи. Тамаша болсуңуз. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Адамдын көзүнө жаш эң бактылуу күнүндө жана эң кайгылуу күнүндө келет дейт экен меймандары. Бүгүнкү күндө албетте Эмиле атабыздын Гүлзин апакебиздин 2 жашта ыйланып. Мына қарапсам, мына жерде бір официант айланат. Бактылуулуктун көз жаштары, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ал эми бүгүн тоюбузга келген айымдардын арасынан эң сулуусу, тоюбузга келген айымдардын арасынан эң бактылуусу, эң татынакайы бул албетте Гүлжан апабыз болот меймандар. 70 жылдыз бириксе да жарым айча боло албайт. 7 келин бириксе да бир энече боло албайт. Енелер уктабастан түнү бою бир колу менен бешикти тербетсе, эрими менен дүйнөнү тербете дейт меймандар. Ошондуктан бейиш энелердин таман астында деп айтылат экен. Токто өмүр, токто кайда шашасын, токтой турчу бул жолду да басасын. Жип аркандап тушап турчу туягын
Жоқ дегенде Гүлжан апамыз ұзақ жашасын. Апалардың hurmatına қол çalыңыздар меймандар. Апаке, қызыңыз барған жерден бақыт тапсын. Микрофон апаңызға бересіз. Урматтуу бүгүнкү тойдун көйлөрү, мен сөз баштоодо мурда алыста болсо дагы атасы кичине Авданага азыр заман өнүккөн заман экен, телефондон кичине неме кабыл айткан экен, ошону угузуп коеюн дагы, анан кийин сөз баштайын. Музыканы жигиттерге алып барсаңыз улап берет. Замандын талабына ылайык меймандар 21 кылым телефон аркылуу 2 жаштын махабат майрамы менен коттоктойт Агдананын атасы. Баарыбыз тынчтыкты сактап, ортолукка көңүл бериңиздер. Тойканабызга жаңыдан гана кирип келген меймандар бат-баттан ордуңуздар. Биз сиздерден кечирим сурайбыз. Сиздер тойго кечиккен жоксуздар. Алла таалам силерге кең келечек, бакыт таалай, барчылык, токчулук берсин. Эли журтуңар менен, ата-энеңер менен дайыма бирге болгула. Келечегиңер кең болсун. Амин. Разышылык билдиребиз. Кийинки сөз албетте Гүлжан апаңызга келсин. Көптөн күткөн тилегибиз орундалып, бүгүн балдарымдын тоюна катышып отурабыз. Балдарым Нурсултан, Авдана. Сизге Алла Таалам жакшылыктарын эч качан аябасын. Элдин алты болуп кетсеңер көз тиер, арты болсоңор сөз тиер. Эл ортосу болуп, өнүп өсүп, балалуу чакалуу болуп, алдыңарды мал айдап, артыңардан бактаңарды чууп, ээрчип жүргөңөрдү каалап элем. Менин кудагыйым айтты, Авдана биздин 3-чү кызыбыз деп. Бул жерде дагы окшоштуктар болгондо мен абдан толкунданып турам. Биздин 2 уулубуз бар. 3-чү уулубуз Нурсултан. Алла Таалам бул да болсо жакшылыктары, ийгиликтер ошойт деп кубанып турам. Ушул менин кубанычыма баарыңыздардын катышып, баарыңыздардын кубанып отурганыңыздарга мен ыраазычылык билдирем. Балдарым бактылуу болгула. Кудагайым, кызымды сага тапшырдым, сени Кудага тапшырдым. Алла Таалам силерге жакшылыктарын аябай, кызыма акайыны болуп, узак жылдар жашап, чоңойта чоңойнуп, неберелерди, чеберелерди, кыбыраларды күтүшүңөрдү каалайм. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу 2 жаш бир кадам алдыга түшүп алабыз. Анан могул жерде айфону бар эжекелер отуруп алыңыздар, суранабыз, келиңиздер. Ортолукка чыкпаңыздар, отуруп алыңыздар. Урматтуу 2 жаш ортолукка чыгып коюңуздар. Бир кадам алдыга чыгабыз. Албетте Гүлзин апабыз ниет кылган, Кудай буйруса, келин алсам, келинимдин жүзүн ачып, ак жоолук салсам деп ниет кылган. Дал ошол тилектер орундалып, ушундай бактылуу көзүрмөндөр болуп турат. Апаке, кезексизде келиниңиздин жүзүн ачып, ак жоолук салыңыз. Апалар, аталар бирге болобуз. Bye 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 Махаббаттың құдірет күшін әлі екі жастың дауыстырған жүрегім Жастың жалмасылар әлі Қалды сүйіп сұлақты Altın sevgileri tanımında meyvanlar.
Ulu ata-eneler estelik için sürüp görüşümüzдөр. Men kalpaktı. Şu Жақын baldardan жақын atasına тұрасыз başlayız. Жақын тұрабыз. Ak kalpak başına düşsün. Şu baldar sağa жақсылықтарды дайым етеді. Келіңіздер. Бақытылық өсіргендерден өстерек.